Incluso cuando los animales de circo son criados y entrenados desde que nacen, la tragedia puede ocurrir sin aviso. Solo hace falta un momento para que las cosas salgan terriblemente mal. Un ataque bien sincronizado fue todo lo que necesitó este caimán para someter a la serpiente antes de que pudiera reaccionar.